Ntawm no yog lub suab xov tooj cua phooj ywg Hmoob. Peb lub sij hawm hais lus yog peb hais thaum 6 teev sawv ntxov thiab 6 teev tsaus ntuj. Thov caw ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg Hmoob los nrog peb txoj qab mloog ua ib ke. Txawm peb nyab nyob nyab ib tshav tes los peb yog ib paab dawb Tswv Yexus lub npe. Txawm peb nyab nyob nyab ib rooj ntug los peb yog ib pawg dawb Tswv Yexus kev hlub. Txawm peb nyab nyob nyab ib lub zos los peb yog ib cuab ntawm Tswv Yexus Khetos. Txawm peb nyab nyob nyab ib lub xeev los peb yog ib yim ntawm Tswv Yexus Cawmseej. Peb yog ib tsev neeg hlub ntawm Tswv Yexus txuj kev hlub. Nws yog peb suav dlawg lub chaw su. Peb yog ib tsev neeg hlub ntawm txuj kev ntseeg, nws yog suav dlawg tus Cawmseej. Txawm mej yuav yog nkauj Moob dlaab tsi los peb yog ib xeem hlub ntawm tus ntoo khaub lig. Txawm mej yuav nyob ruaj pem toj roob, ntawm Yexus lub npe peb yeej yog phooj ywg zoo. Txawm mej yuav yog nraug Moob dlaab tsi los peb yog ib xeem zoo li tuab paab kwv tij. Txawm mej yuav nyob Hmoob ruaj tag nreeg, ntawm Yexus lub npe peb yeej sib hlub sib paab. Peb yog ib tsev neeg hlub ntawm Tswv Yexus txuj kev hlub. Nws yog peb suav dlawg lub chaw su. Peb yog ib tsev neeg hlub ntawm txuj kev ntseeg, nws yog suav dlawg tus Cawmseej. Hlub ntawm txuj kev ntseeg, nws yog suav dlawg tus Cawmseej. Nyob zoo peb ib tsoom sawv daws ntawm peb tus Tswv Yexus Khetos lub npe. Zoo siab Vajtswv tsaug rau lub sij hawm hnub no uas tau tuaj ntsib rau peb sawv daws thiab npaj Vajtswv txoj lus tuaj rau peb sawv daws sib cog kawm ua ke. Es kuv zoo siab txais tos peb sawv daws tus uas tseem pub lub sij hawm xav tuaj mloog Vajtswv txoj lus nyob rau hnub no thiab. Es kuv zoo siab txais tos peb sawv daws txav los rau kev uas peb yuav kawm Vajtswv txoj lus los yog sib cog mloog Vajtswv txoj lus ua ke txhawb dag txhawb zog nyob rau lub sij hawm hnub no thiab. Vajtswv txoj lus hnub no kuv npaj ib zaj tuaj rau peb sawv daws sib cog kawm ua ke, txhawb peb sawv daws lub dag lub zog los ntawm Vajtswv txoj lus ntawm phau ntawv Lukas tshooj 12 nqe 22 txog rau 31 qhov ntawd. Uas zaj no yog hais txog peb kev ua neej nyob rau txhua txhua hnub, es kom peb tsis txhob txhawj, tab sis kom peb txawj tso siab rau Vajtswv los yog cia siab rau Vajtswv. Kuv ntseeg tias Vajtswv txoj lus qhov no yuav txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog. Es ua ntej kuv yuav coj peb los nyeem Vajtswv txoj lus thiab peb yuav los kawm zaj no ces peb sawv daws thov Vajtswv es peb mam los kawm Vajtswv txoj lus. Peb txiv Vajtswv ntuj, peb tus Tswv Yexus, peb thov txhawb nqa qhuas koj, thov hwm koj lub npe yog peb tus Vajtswv muaj hwj chim loj kawg nkaus. Tus Tswv, peb ua koj tsaug koj tseem pub rau me yaus, tus kheej thiab peb sawv daws muaj sij hawm tuaj sib txhawb dag txhawb zog ntawm koj txoj lus. Es tus Tswv, me yaus tus kheej peb sawv daws yog neeg txhaum xwb, me yaus tus kheej vam khom koj, thov koj pab thiab coj me yaus txoj hau kev uas yuav muab koj txoj lus rau peb kawm hnub no kom yuav los ntawm koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv, es yuav pab tau peb sawv daws txhua tus uas tau hnov lawm, yuav txhawb tau peb sawv daws txhua tus lub siab lub ntsws, txoj kev xav kev ua neej kom peb txawj ua neej raws li koj lub siab nyiam, raws li koj tus dej siab uas koj hlub peb thiab koj npaj rau peb. Es Vajtswv, es peb ua koj tsaug. Tus Tswv, thov koj tshem dab Ntxwg Nyoog kom txav deb ntawm peb txoj hau kev, peb yuav kawm koj txoj lus hnub no tsis muaj feem rau peb. Ntawm Tswv Yexus lub npe, thov txwv dab Ntxwg Nyoog thiab thov tshem tej kev nyuaj siab ntxhov plawv. Tus Tswv, thov koj tshem tej kev mob kev nkeeg hauv peb lub nrog tsev, kom peb tej kev mob kev nkeeg ntawd yuav ploj yuav xam, kom peb txhua tus yuav zoo ntawm Tswv Yexus koj lub npe. Es Vajtswv, peb ua koj tsaug rau koj txoj kev pab peb, txoj kev cawm peb, txoj kev hlub peb. Es tus Tswv, peb nco koj tej txiaj ntsig tshav ntuj tsis txawj tag. Es tus Tswv, ua koj tsaug. Es ntawm koj lub npe uas zoo kawg nkaus thiab muaj hwj chim loj kawg nkaus, es peb sawv daws thov ntawm txoj kev cia siab thiab txoj kev ntseeg hauv Tswv Yexus lub npe. Amees. Vajtswv txoj lus uas peb yuav los kawm ntawm phau ntawv Lukas tshooj 12 nqe 22 txog 31 qhov ntawd, es kuv yuav coj peb los nyeem tag nrho seb nws hais li cas, kom peb thiaj li paub tias Vajtswv txoj lus qhov no hais li cas rau peb thiab peb mam los sib cog kawm ua kev nkag siab to taub ntawm Vajtswv txoj lus hais no ua ke txhawb peb sawv daws lub dag lub zog. Yexus hais rau nws cov thwj tim tias, Vim li no kuv hais rau nej tias, tsis txhob txhawj txog nej txoj sia tias yuav muaj dab tsi los noj, thiab tsis txhob txhawj txog nej lub cev tias yuav muaj dab tsi los hnav. Rau qhov txoj sia tseem ceeb dua mov thiab lub cev tseem ceeb dua tej tsoos tsho. Cia li saib tej uab laj twb tsis tseb tsis hlais, tsis muaj txhab tsis muaj phawv los Vajtswv tseem yug tej uab laj ntawd. Nej yim huab tsis txiaj dua tej noog ntawd. Nej cov muaj leej twg txoj kev txhawj yuav txuas tau nws txoj sia ntev ib chim ntxiv? Yam nyuag me me no nej twb ua tsis tau, es nej tseem yuav txhawj txog lwm yam ua dab tsi? Cia li tshuaj saib tej paj lis lij saib tuaj hlob li cas, twb tsis ua hauj lwm thiab tsis ntaus ntaub. Tiam sis kuv hais rau nej hais tias, txawm yog Xalumoos hnav nws tej tsoos tsho meej mom huv si los twb zoo tsis cuag li ib lub nyuag paj ntawd. Tej nroj tsuag uas nyob tom teb hnub no xwb, tag kis twb yuav muab pov rau hauv cub hluav taws. Yog Vajtswv twb pub rau hnav li ntawd, nej cov uas kev ntseeg yau es, nws yim huab yuav pub rau nej hnav thiab. Tsis txhob nrhiav yuav noj dab tsi, yuav haus dab tsi, tsis txhob txhawj, rau qhov ib tsoom teb chaws hauv ntiaj teb yeej nrhiav tej no. Nej leej txiv yeej paub lawm tias nej cheem tsum tej no. Tiam sis nej yuav tsum xub nrhiav Vajtswv lub teb chaws, mas nws yuav muab tej no tsav ntxiv rau nej. Mas Vajtswv txoj lus uas kuv twb coj peb nyeem tag los lawm uas peb yeej paub tias Vajtswv txoj lus qhov no tab tom hais li cas rau peb, nws yeej hais txog peb kev ua neej. Es kom peb ua neej peb tsis txhob txhawj dhau lawm, tab sis kom peb txawj cia siab rau Vajtswv. Es nws muaj plaub yam kuv yuav coj peb los kawm ua ke ntawm zaj no. Yam ib, Vajtswv txoj lus qhov no tau hais yog hais txog peb kev txhawj. Peb cov tib neeg feem coob hnub no peb muaj kev txhawj ntau heev rau peb lub neej. Qhov no yog qhov tseeb ntawm peb kev ua neej nyob rau txhua txhua hnub. Es Vajtswv txoj lus qhov no tau qhia rau peb tau paub txog peb tej kev txhawj ntawd, uas tus Tswv Yexus tau hais rau peb hais tias, tsis yog peb ua lub neej nyob nrog txoj kev txhawj zoo li peb niaj hnub ua nim no, tiam sis peb yuav tsum siv ua peb lub neej nyob nrog rau kev ntseeg. Es yog li ntawd hnub no koj thiab kuv peb ne, Peb ua lub neej nyob nrog peb tej kev txhawj los peb ua lub neej raws li Vajtswv qhia peb, es peb puas txawj ua lub neej cia siab rau Vajtswv? Tswv Yexus yeej qhia meej rau peb hais tias peb lub neej tsis txhob txhawj txog tej ntawd, kom peb cia li ua lub neej hauv txoj kev ntseeg Vajtswv. Es yog li ntawd hnub no koj thiab kuv peb ua lub neej txhawj txog yam twg uas yog yam uas peb txhawj ntau dua thiab nyuaj siab ntau dua? Peb yeej muaj qee yam uas peb yeej txhawj nyob rau hauv peb lub neej, lossis peb ho muaj ntau yam los yeej muaj ib yam nkaus ntawd thiab. Peb ua neej nyob kev uas peb yuav txhawj nyob rau txhua hnub los yog hauv peb lub neej es nws yog ib yam uas pom kab tib los yog ib yam uas peb yeej ib txwm yuav tsum tau txhawj ntawd no ces thawj thawj yam ntawd ces kuj yog tej nyiaj txiag uas peb kuj txhawj txog tej ntawd. Vim rau qhov tias peb ua lub neej yog peb tsis muaj nyiaj txiag ces peb ua dab tsi los peb yeej ua tsis tau li thiab. Ces nyiaj txiag yog ib yam uas peb txhawj txog. Yam ob tuaj mus yog peb txhawj txog kev noj kev haus hauv peb lub neej. Nyob rau peb cov poj niam feem ntau mas peb nyiam kom peb muaj noj muaj haus, yog li ntawd peb yuav txhawj txog tej kev noj kev haus nyob rau hauv lub cuab yim neej. Yam thib peb yog peb txhawj txog rau yav tom ntej, tag kis nag kis los yog tias xyoo no lwm xyoo, mas peb pheej nyiam txhawj txog yus lub neej yam ub yam no rau yav tom ntej. Yog li ntawd Tswv Yexus thiaj tias kev txhawj hnub no yeej txaus rau hnub no lawm es tsis txhob txhawj txog tag kis. Tab sis peb feem ntau ces peb yeej txhawj hnub no tag kis yav tom ntej txhawj mus tag ib sim neej li. Qhov no yog ib zaj uas tseeb nyob rau hauv peb kev ua neej rau txhua txhua hnub. Thaum yus tsis tau los ntseeg tus Tswv Yexus ces yus yeej txhawj txog tej no, tab sis thaum yus paub thiab yus los ntseeg Tswv Yexus thiab paub Vajtswv txoj lus qhia rau yus lawm ces nkaus li yus ho tso tej no tseg lawm es yus ho tsis txhawj txog tej no li yav tag los lawm. Rau qhov txawm yog yus txawm txhawj los nws yeej pab tsis tau yus dab tsi li thiab. Vim rau qhov tias yus twb mus ua tsis tau li yus qhov kev txhawj ntawd thiab, ces Vajtswv txoj lus nws yeej yog qhov tseeb rau yus tiag tiag li. Tsis hais yus txoj kev txhawj ntawd yuav yog yam twg los xij. Yam ob qhia ntxiv rau peb paub ntxiv ntawm nqe 22 mus txog 23, qhov ntawd hais txog lub neej muaj nqis tshaj tej khoom uas peb txhawj los yog peb siv ntawd. Ua txuas ntxiv rau qhov no hais tias txoj sia tseem ceeb tshaj tej zaub mov uas peb niaj hnub txhawj niaj hnub nrhiav ntawd, thiab lub cev tseem ceeb tshaj tej khaub ncaws uas peb yuav mus nrhiav los rau peb hnav. Vajtswv txoj lus qhov no yog tab tom qhia kom peb paub hais tias peb yuav tsum xub nrhiav txoj sia ua ntej ntawm Vajtswv tso, uas nyob rau ntawm nqe 31, hais tias nej yuav tsum xub nrhiav Vajtswv teb chaws thiab nws txoj kev ncaj ncees ua ntej tso, mas nws mam muab tej no ntxiv rau nej. Yog li ntawd qhia tau hais tias peb yuav tsum xub nrhiav txoj sia ntawm Vajtswv tso. Vim cas hais li ntawd? Yog hais tias peb focus ntxiv tej nyiaj txiag khoom siv hauv peb lub neej, tej zaub mov noj niaj hnub txhawj txog tej ntawd xwb, peb tsis quav ntsej peb txoj sia, es ib hnub twg peb txoj sia hauv lub ntiaj teb no tu lawm ne, es peb ho yuav zoo li cas? Yog li ntawd qhov no tab tom qhia hais tias kom peb tsis txhob cia tej khoom siv, khoom noj khoom haus hauv peb lub neej ntau yam ntawd los ua thawj hauv peb lub neej. Es txawm yog peb yog ib tug neeg uas peb txawm muaj tej ntawd ntau nplua mias, zoo xws li tias peb muaj nyiaj txiag ntau nplua mias li peb lub siab ntshaw, tab sis hauv peb lub siab nws yeej tsis muaj txoj kev thaj yeeb tiag nyob rau hauv. Es Vajtswv txoj lus tau hais ntxiv ntawm lub ntsiab lus peb nyob rau ntawm nqe 24 txog 28 hais tias, Vajtswv saib xyuas tej uas nws tau tsim ntawd, uas Vajtswv txoj lus tau hais hais tias tej nas tej noog lawv twb tsis cog qoob los Vajtswv twb pub mov rau lawv tau noj. Tej me paj li lij lawv twb tsis ua hauj lwm los lawv twb tau hnav tawg zoo nkauj ntxiag xwb. Es vaj ntxwv Xalumoos tus neeg uas nplua nuj tshaj plaws, nws tej tsoos tsho vaj ntxwv ntawd twb tsis zoo cuag li ib lub paj li lij uas tawg zoo nkauj tom tej teb. Es qhov no qhia rau peb paub hais tias yog Vajtswv saib xyuas tej yam me me uas zoo li ntawd, ces Vajtswv nws yeej haj yam yuav saib xyuas peb ntau dua tej ntawd. Yog li qhov no qhia tau rau peb hais tias thaum peb ntsib tej kev nyuaj ntawd, tsis hais kev noj kev haus, nyiaj txiag siv, kev nyuaj siab ntxhov plawv lub neej los yog lub cuab yim neej, lossis lwm lwm yam, thaum peb ntsib tej teeb meem zoo li ntawd, Vajtswv nws yeej npaj txoj kev pab peb lawm. Kuv ntseeg hais tias yog peb tus ntseeg twg uas ua lub neej nrog nraim Vajtswv, peb yuav paub hais tias Vajtswv nws hlub peb npaum li cas thiab nws pab peb zoo li cas. Yam plaub ntxiv uas nyob ntawm nqe 31 hais tias, nrhiav Vajtswv ua ntej. Uas ntawm nqe 31 hais tias, nej yuav tsum nrhiav Vajtswv lub teb chaws mas nws yuav muab tej no tsa ntxiv rau nej. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus qhov no tau qhia rau peb txuas ntxiv qhov saud los ntawm yam plaub los yog lub ntsiab lus plaub no hais tias, kom peb yuav tsum nrhiav Vajtswv lub teb chaws ua ntej, mas Vajtswv mam muab tej no ua tshaj thawj lossis lwm lwm yam mam li raws los rau peb lub neej uas nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Es nws tsis yog hais txog lub neej yav tom ntej los yog saum Vajtswv lub teb chaws, tab sis lub neej hauv ntiaj teb no, yog hais tias koj xub nrhiav Vajtswv ua ntej. Zoo xws li no hais tias, thaum uas peb xaiv ua raws li Vajtswv hais lawm, peb yuav pom kev kaj siab tiag rau hauv peb lub neej. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus tau qhia yam no rau peb ntawm nqe 22 los mus txog rau nqe 31 qhov no, yog tab tom qhia rau peb paub hais tias peb yuav tsum xub nrhiav txoj sia ntawm Vajtswv, tsis yog peb yuav nrhiav txoj sia hauv ntiaj teb no. Es yog peb nrhiav tej kev noj kev haus, lub neej ntau yam ntau tsav, txhawj yam ub yam no hauv lub ntiaj teb no, es no peb txoj sia tus ne, peb ho yuav zoo li cas? Vim peb txoj sia ntawm Vajtswv tseem ceeb dua, thiab peb lub cev no tseem ceeb dua thiab khaub ncaws hnav, yog hais txog sab kev ntseeg. Yog li ntawd, Vajtswv txoj lus zaj no tau xaus rau peb los yog qhia rau peb paub tias muaj ob yam nyob rau hauv peb kev ua neej. Yam ib, peb yuav xaiv ua neej nrog kev txhawj, lossis yam ob, peb yuav xaiv ua neej nrog kev ntseeg. Yog li ntawd, ntawm qhov xaus no uas kuv xav txhawb peb lub zog hais tias, muab peb tej kev txhawj ntawd tso rau Vajtswv, es pib nrhiav Vajtswv ua ntej ntawm txhua txhua hnub uas peb ua neej nyob, es Vajtswv mam muab tej no tsa ntxiv rau peb. Es Vajtswv txoj lus qhov no ntawm qhov xaus qhia rau peb paub tias tus Tswv Yexus tab tom hu peb ntawm Vajtswv txoj lus zaj no, kom peb tso peb txoj kev txhawj tseg thiab cia siab rau Vajtswv. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb sawv daws txhua leej txhua tus los ntawm Vajtswv txoj lus, kom yuav pab yuav txhawb tau peb sawv daws lub neej, kev ua neej nyob rau txhua txhua hnub. Es Vajtswv txoj lus uas kuv coj rau peb sib cog kawm ces nws los xaus li no xwb. Es peb mam rov qab sib ntsib dua. Es lub sij hawm kawg no ces kuv coj peb sawv daws, es peb koom siab peb thov Vajtswv ua ke. Txiv Vajtswv ntuj, Tswv Yexus, peb sawv daws ua koj tsaug rau koj txoj lus uas peb tau sib cog kawm ua ke. Es Vajtswv, thov koj foom koob hmoov rau koj txoj lus peb tau kawm dhau los no, kom yuav txhawb tau peb sawv daws lub dag lub zog kev ua neej nyob rau txhua txhua hnub ntawd, kom peb txoj lub neej cia siab rau koj tiag tiag. Vajtswv, yeej tseeb tiag li koj txoj lus, yog peb yog ib tug neeg uas peb ua tib zoo los mus xav, los mus tshuaj saib, ces nws yeej raws li ntawd tiag. Thov koj pab rau peb cov ntseeg sawv daws txhua tus. Thaum uas peb tseem ua lub neej nyob ib vuag nyob rau lub ntiaj teb no, peb lub sij hawm kuj luv luv kawg nkaus li, kom peb ua txawj tig ntawm lub neej txoj kev txhaum, tig ntawm tej uas peb nyuaj siab ntxhov plawv peb txhawj ntawd los cuag Vajtswv koj. Es Vajtswv, thov muab peb sawv daws tso rau koj xwb. Thov koj foom koob hmoov rau koj txoj lus hnub no peb sawv daws tau kawm, kom peb sawv daws tau txais koj tej koob hmoov. Es tus Tswv, peb ua koj tsaug rau koj txoj lus hnub no. Es peb koom siab tab thov ntawm Tswv Yexus koj lub npe zoo kawg nkaus. Amees. Sim me noog no es peb ua tshav yim me noog nyob rau ntiaj teb no es tus me tshav tuam los tshav yuav kub es Vajtswv txoj me lus nim qhia meej tseeb tias saum ntuj ceeb tsheej ces twb tsis muaj li tsis lawm muaj hnub es tsuas yog Cawmseej Tswv Yexus lub me hwj chim ci ntsa iab tuaj pub mog. Peb ua tshav yim me noog nyob rau ntiaj teb no es tus me nag los tuaj Lawv nag yuav siv es Vajtswv txoj me lus nim qhia meej tseeb tias saum ntuj ceeb tsheej ces twb tsis muaj hnub tsis lawv muaj li es tsuas yog Cawmseej Tswv Yexus lub me hwj chim ci muaj siv me neej no es peb ua neej nyob rau hauv ntiaj teb no nim no tag tus me mob kua ceg kua xuab los ntxhua zaub iab es saum ntuj ceeb tsheej ces me txiv hmab txiv ntoo los nim txi ua nrwg tej niag sib li niab es me neeg qaum ntuj no ib pluag tag ces yuav ntxuav tes ntxuav taw dawb mos nyuj nyoos es yuav mus hu me paj mab suab nkaus ib ces yuav xis tag tej niag xis li nqiab mog. Peb ua lub me neej nyob rau ntiaj teb no nim no tag tus me mob kua ceg ntxhua kua xuab es saum ntuj ceeb tsheej ces me txiv hmab txiv ntoo los nim siab txhim los siab txhua es me neeg qaum ntuj no ib pluag tag ces yuav ntxuav tes ntxuav taw dawb mos nyuj nyoos ib mus tuaj los so lam cua es yuav tsham xib tshau xob nruj nraws rau ib zes tsoom me kwv tij viv ncaus Hmoob es yog nej leej twg xav mus nyob saum ntuj ceeb tsheej ces tsis txhob ua tus me roj qeej mus tuaj tus neeg li es tsam muaj ib hnub tom ntej twg yog Vajtswv leej tub los ces ib zes tsoom ntseeg es yuav lawm me vaj tsev mus tuaj nqa li nrig es yuav tu tu nej 48 nplooj siab es yuav quaj seeb yus yeej tsis xav mus nyob rau ntxwm sib li nyoog lub niag ntuj tawg mus tuaj lawm tej kub hnyiab mog. Yuav tsham xib tshau xob nruj nraws hais rau ib zes tsoom me kwv tij viv ncaus Hmoob es yog nej leej twg xav mus nyob saum ntuj ceeb tsheej ces tsis txhob ua tus me roj lig mus tuaj tus neeg qeej es tsam muaj ib hnub twg yog Vajtswv leej tub los ces ib zes tsoom ntseeg yuav lawm me vaj tsev mus tuaj nqa li ntseeg es ntshe yuav tu tu nej 48 nplooj mus ntsuab plawv es yuav quaj seeb yus yeej tsis xav mus nyob rau ntxwm sib li nyoog lub niag ntuj tawg mus tuaj lawm tej kub hlawv ces nim tu siab ua luaj no. Peb ua neej nyob hauv lub nplaj teb, Koob Leej Tub lug rua huv nplaj teb. Tug kws ntseeg nwg Leej Tub, tug ntawd yuav tsi tau kev plub kev tuag, tab sis nwg yuav tau txais txuj sa ntev dlhawv moog ib txhis. Thov nquag hu rua cov kwv tij moog, tug Tswv Yexus nwg lug hlub peb, ca le lug taug tug Tswv Yexus txuj kev, txhais yog txuj kev coj peb moog nchaw tau zoo. Kuv xaav qha txuj kev tseem rua koj, yog tas koj lug ntseeg Tswv Yexus, nwg yuav paub kuas koj tsi paub rua huv ntuj tawg, nwg yuav coj koj moog txug lub ntuj ceeb tsheej. Thov nquag hu rua cov kwv tij moog, tug Tswv Yexus nwg lug hlub peb, ca le lug taug tug Tswv Yexus txuj kev, txhais yog txuj kev coj peb moog nchaw tau zoo, txhais yog txuj kev coj peb moog txug ceeb tsheej, txhais yog txuj kev coj peb moog txug ceeb tsheej. Thaum uas koj mloog lub suab xov tooj cua no tag lawm, yog muaj yam dab tsi uas koj tsis nkag siab, thov caw koj nug peb tau raws li txoj ncauj ke no. Ib, peb tus Facebook yog Hmong Radio. Ob, peb tus email yog hmongradiofvbc@gmail.com. Peb, peb tus YouTube yog Hmong Radio FVBC. Plaub, peb tus website yog www.hmongradiofvbc.org. Thov Vajtswv foom hmoov zoo rau koj thiab tsev neeg. Peb mam sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.